Eifionydd gan R. Williams Parry. O olwg hagrwch cynnydd ar wyneb trist y gwaith. Mae bro rhwng môr a mynydd heb arni staen na chraith, ond lle bu'r arad ar y ffridd yn rhwygo'r gwanwyn pêr o'r pridd. Draw, o ymryson ynfyd chwerw'r newyddfyd blin, mae yno flas y cynfyd yn aros fel hen win. Hen, hen yw murmur llawer man sydd rhwng dwy afon, yn Rhos Lan. A llonydd gorffenedig yw llonydd y lôn goed. O fwaith o plethedig yw glaslawr dan fy nhroed. I lan a thref nid arwain ddim. Ond hynny nid yw ofid dim. O, mwyn yw cyrraedd canol y tawel gwmwd hwn. O'm dyffryn diwydiannol a dull y byd a wn. A rhodio i heddwch wrth ei hun, neu gydag enaid off cytûn.